teˇ pawˆ teˇ pawˆ chi hk'e ve tehꞈ laˇ ve, shehˍ ma ve hk'e ve yoˬ. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้า ve htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ awˬ lawn ve nyi htaꞈ te hkawˇ ve gaˇ ve, ngaˬ hui a yaˇ hkawˇ lo ve hk'aw yehˇ tuˬ ve, mvuhˇ hk'aw ve kanˉ chi teˇ maˬ hk'aw, yuˬ taˇ taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, bon shiˉ kuiˬ hkawˇ yaw la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui sheh teꞈ tu g'a taˍ ve maˇ dawˇ nyi htaˇ teˇ te awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw e hkawˇ maˇ na leh, awˬ hk'aw e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawˇ na maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ laiˉ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a e kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, laiˉ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve k'o, hk'a laˇ ve shaˍ hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw e htaꞈ chi hk'e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui maˇ k'ai cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw, hpehꞈ gaˇ puiˉ jaˇ ve maˇ caˇ ve awˬ hk'aw, ca gaˇ puiˉ jaˇ ve chaw mawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ shiˍ shehˍ k'ai puiˉ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve ceh tiˉ te gaˇ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ nyi cawˬ puiˉ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ chi hk'e k'awꞈ te hpuˇ daꞈ leh chi hk'e k'awꞈ te hpuˇ daꞈ leh chi hk'e ve awˬ hk'aw g'a k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sheh ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ hpu k'awꞈ k'ai ve leh a shu yawˇ Laˇ huˍ hkawˇ hpehꞈ pa taw shiˍ tuˬ ve yoˬ ve. Ngaˬ hui uˉ tcuhˍ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, maˇ shaˍ hk'awꞈ, maˇ hk'aˇ maˇ shaˍ hk'awꞈ ve hk'aw te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ve uˉ tcuhˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai ve chi ve awˬ ti a ciˉ ca maˇ g'a ve a shaˍ, kaˇ kaˇ htaꞈ k'awꞈ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a ve a k'awꞈ leh le, k'awꞈ a ciˉ ve chaw ngaˬ hui lehˬ hteˇ leh k'awꞈ g'aw laˇ gaˇ ve yoˬ. A sheh ngaˬ k'awꞈ k'ai Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ 12 te leh 15 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a kaꞈ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, leuˉ leh chi beuꞈ ngaˬ nawˬ geh maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, kawˆ ve cheˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ leh te g'a tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ chaw, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. 15, oˇ hk'e maˇ te ve k'o, nawˬ hui ve venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh, shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyi ma k'awꞈ ve leh nyi ma hpfuhˆ puiˉ ve chaw teˇ co awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Co ha tuˬ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui vawˆ taˍ leh, awˬ g'euˆ ba ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw chi teˇ co htaꞈ nawˬ hui ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui a shehˉ g'a k'oˆ k'oˆ ve chi ve, chi teˇ tawn ngaˬ hui uˉ tcuhˍ lonˉ tehꞈ gaˇ ve ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te-oˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw, uˉ tcuhˍ tehꞈ leh maˇ hk'aˇ maˇ shaˍ hk'awꞈ ve hk'aw te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, uˉ tcuhˍ chi hk'e te tehꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shaˉ maˇ hk'awꞈ maˇ hk'aˇ naˉ ve, maˇ shaˍ hk'awꞈ oˇ ve chi hk'e te ve teˇ yanˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ awˬ na 12 awˬ hk'aw ca nyi shehˍ ve teˇ hpaˍ, hk'e te leh haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ ve hk'e, ngaˬ nawˬ geh chehˇ htaˇ maˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ ve chi beuꞈ hk'a ceh maˇ ceh hk'aˬ hk'e htaˇ maˇ k'oˆ, na yuˬ ve teˇ ceuˬ, hk'a naˉ ve teˇ ceuˬ ve aˉ k'oˍ te maˇ g'a, awˬ lawn maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ g'a maˇ puiˉ k'oˆ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ heˆ heˆ ve maˍ ve awˬ ceuˬ maˇ maˍ ve awˬ ceuˬ k'o te gaˇ ve k'oˆ leh chaw kaꞈ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Mawˇ maˇ heˆ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a e laˇ ve, mawˇ maˇ heˆ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ ve laˇ ve aˉ hk'aw hk'a gaˬ, chi teˇ hpaˍ k'o chaw maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hkawˇ na chehˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ k'ai chehˇ ve chi ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, bon hkawˇ maˍ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ hk'a leh, ngaˬ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ chiˇ ve awˬ hk'aw te-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw Pawˇluꞈ k'ai htaˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ shehˍ ma kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hteˇ hteˇ shawˇ shawˇ te leh k'oˆ leh, chaw mawˇ te jaˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha kaꞈ haꞈ jaˇ ve te ve shu g'uˇ suhˍ hk'e te te maˍ ve te ve, chi hk'e ve te ve awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ te cawˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ chehˇ maˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kawˆ chiˇ ve awˬ hk'aw, chi chi ve ve G'uiˬsha lehˬ maˇ te cawˇ ve dawˇ, ngaˬ hui a awˬ bon te laˇ ve lehˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˇ yuˬ leh G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ lawˬ leh G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, bon naˆ hoꞈ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw lehˬ, bon naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ na leh hk'a leh yawˇ kanˉ hk'aw coˇ caˇ g'a ve teˇ te ve yoˬ k'oˆ leh, chi chi ve ve te leh chi te chehˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ bon te chehˇ ve hk'e le, hk'e k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ a htoꞈ ma chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'e te k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ. Laˬ laˬ leh awˬ hk'aw leh chehˇ k'o k'ai ve yoˬ. Tehꞈ laˇ hk'a maˍ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ laˬ htaˇ k'o, po htawˇ awˬ bon yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, yawˇ laˬ htaˇ k'o aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, yawˇ yehˬ yawˇ laˬ k'o suhˉ ve kaꞈ cawˬ ve, yawˇ laˬ k'o k'oˆ leh, awˬ hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ leh, ceuˬ kaꞈ maˇ te haˍ ve kaꞈ maˇ te, chi hk'e ve te chehˇ ve yawˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw hk'aw leuˉ kaꞈ g'oˇ k'o naˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na leh, hk'a shehˍ hk'a law hkawˇ kaꞈ maˇ na ve hk'aw, a htoꞈ ma kaꞈ shaw te ve, a htoꞈ ma kaꞈ shaw k'oˆ leh, a htoꞈ ma kaꞈ liꞈ guiˇ gaˇ ve hk'e liꞈ guiˇ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te k'oˆ taˍ ve htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve chi ve hpehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui te ve chi ve hk'a peu-eˬ nawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˇ ve ceˇ, awˬ to awˬ yaꞈ kanˉ te-a k'oˆ yaˇ paˍ oˬ ve bon kanˉ te-a lehˬ, oˇ chi hk'e te-a lehˬ, oˇ tawˇ tcuh-a chi hk'e kanˉ te-a ve, hk'aˇ ve taˇ te-o. Maˇ te-o, hk'a naˇ ve te maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ puiˉ maˇ shiˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ puiˉ ve maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, awˬ bawˬ kaˇ leh maˇ te ve, maˇ puiˉ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, awˬ maˇ k'ai ve maˇ te ve, maˇ puiˉ maˇ shiˍ ve awˬ maˇ heˆ, awˬ chi te ve htaꞈ maˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ haꞈ leh maˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw chi teˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Chiˇ mvuh mehˍ, bon lawˬ laˇ mehˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ ve cuˇ yiˍ taˆ mehˍ, liꞈ hkawˇ cawˬ ve liꞈ hkawˇ taˆ mehˍ, shaˉ hkiˆ cawˬ ve shaˉ hkiˆ taˆ mehˍ, hpu cawˬ hpu cawˬ shi cawˬ ve hpu G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw taˆ mehˍ, laꞈ g'uˇ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a ka te taˆ mehˍ. Chi hk'e k'o, nawˬ te, nawˬ te, nawˬ g'a caˇ ve laˇ. Chi hk'e te shaˍ hk'awꞈ daꞈ ve chi hk'e ve g'a g'a ve chi hk'e ve k'o, taˇ te-o. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, te g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw cuˇ caˇ leh te tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ htaꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui laꞈ k'awˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ shawˍ taˇ ve sheˍ. A shu yawˇ awˬ to hk'aw kaꞈ shawˍ taˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'e ve te chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve yaˇ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ sha g'a chehˇ ve, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ sheh g'a tcuh laˇ ve, paˍ htaˇ kanˉ te chehˇ ve, yaˇ hui naˬ oˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw te chehˇ ve, teˇ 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 kaꞈ ve te g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ te chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha, bon lawˬ shiˉ ca ve, bon hkawˇ ca ve, bon shiˉ lawˬ ve chi ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ yaˇ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve hk'aˆ yaˇ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui tuˉ kaꞈ nawˬ tuˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'aˆ yaˇ te chehˇ ve k'o, teˇ shiˉ le le bon lawˬ mehˍ k'oˆ ve, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha, teˇ shiˉ le teˇ cawˇ ve ngaˬ hui, teˇ shiˉ le teˇ cawˇ ve cawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, a shu oˇ geh tehꞈ taˆ chehˇ leh a shu zuhꞈ hpui htaꞈ teˇ haꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ ve shu taˇ te ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a chehˇ laˇ. Chehˇ a pa ve teˇ pawˆ gaˬ la ve, bon lawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca k'awꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ lonˉ k'o awˬ viˉ paˍ lonˉ yoˬ, a piˍ cawˇ lonˉ k'o a piˍ cawˇ lonˉ yoˬ. Miˬguiˬ chi k'oˆ k'o hk'a k'o teˇ yehˬ le le gaˬ peuˬ ve, hk'a chi teˇ maˬ k'o teˇ yehˬ le le gaˬ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ k'o yehˬ hk'aw la peuˬ ve leh haˍ jaˇ, hkeuˆ jaˇ ve, haˉ pui shiˍ lonˉ hpeh deu taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ chi hk'e te taˍ ve G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ htaꞈ ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ uiˍ g'aw awˬ bon shinˉ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ maˇ dawˇ dawˇ te leh G'uiˬsha ve bon kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh, teˇ geh awˬ bon hk'aw laˬ leh bon lawˬ la kaꞈ maˇ te ve. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hk'a biˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ cawˬ ve kaꞈ, teˇ shiˉ ve teˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui laˬ hk'awꞈ leh, teˇ shiˉ ve teˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ ca tawˇ mawˬ ve leh, teˇ shiˉ ve teˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, mawˇ hk'aw ha tehꞈ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ caˇ tuˬ ve ceh teˇ shu awˬ lawn k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ lawn tawˇ hkawˇ caˇ tuˬ leh kanˉ te ve chi ve htaꞈ k'o ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve. maˇ te ve k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, chi hk'e te chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aw hpehꞈ chehˇ ve tuˬ yoˬ. Kaꞈ ve nyi htaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ hk'aˇ ve hk'aw shaˍ hk'aw ve teˇ ceuˬ maˇ te laˇ ve k'o, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw hteˇ leh, chi chi ve ve G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, na yuˬ a laˇ k'o, yawˇ ve bon kanˉ lo teˇ caˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ shiˍ shiˍ a shiˍ shiˍ k'ai chehˇ ve, k'ai cawˇ kuiˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ na yuˬ a laˇ k'o, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ laˇ ve chaw hteˇ ve cawˇ hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve, co ha tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ bon g'a ve co ha taˍ ve, g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve law. Ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ hk'aw, a shu yawˇ awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ca k'awꞈ yaꞈ k'oˆ piˇ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha kaꞈ hk'e te taw hkeh daꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui meh G'uiˬsha kaꞈ hk'e te taw teˇ shiˉ teˇ pawehˇ ve ngaˬ hui teh kaꞈ chehˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ leh, fuiˍ baˬ daꞈ chehˇ leh awˬ te chehˇ ve chaw, hk'e te shaˍ g'awˬ daꞈ chehˇ leh te chehˇ ve, hk'e te e e e k'oˆ baˬ leh chaw heˍ maˍ lonˉ, chaw heˍ maˍ lonˉ e e e k'oˆ baˬ leh chehˇ te chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ g'aˇ hk'aw te leh kaꞈ ca htaꞈ ve, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ ca k'oˆ k'ai leh, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha hk'aw hk'a laˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'aw shaˍ hk'awꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leuˉ leh, veuꞈ k'ai tuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a htoꞈ ma te le, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh gaˇ ve cawˬ, hk'a naˉ ve maˇ cawˬ. Hk'a naˉ ve cawˬ ve chi ve awˬ shu htaꞈ k'o, hk'a naˉ ve cawˬ ve k'oˆ ve shu htaꞈ k'o maˇ haˉ. Hk'a naˉ ve cawˬ ve k'o G'uiˬsha teˇ hk'a maˍ ve, hk'a ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Ngaˬ hui leuˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a k'oˆ jaˇ. Teˇ hkui k'o oˉ k'oˍ na ve, teˇ hkui k'o uˉ peꞈ na ve, teˇ hkui k'o chaw na k'oˆ na ve, chi shaw na peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve teˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ piˇ hpfuh miˬ chi hk'aw pa haˉ piˇ hpfuh cawˬ chehˇ ve, a htaꞈ k'awꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, maꞈ bawˆ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, chi ve awˬ hk'aw ga laˇ tuˬ ngaˬ hui tcuhˉ taiˍ leh hk'aw lo cawˬ ve, chi ve awˬ hk'aw ga laˇ tuˬ ve daꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui cawˇ jaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui lehˬ cawˬ k'ai ngaˬ hui taˇ kuˬ hk'aw ve ceh teˇ taˇ chiˇ nyi chehˇ, mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve a kaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui maˇ hk'a naˉ ve awˬ hk'aw hpfuhˇ lawˬ haˆ lawˬ hteˇ ve taˇ ve, te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ cawˇ jaˇ cawˇ ve yoˬ. Tawˇ k'awꞈ shaˍ hk'awꞈ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ngaˬ hui ve k'o k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ ma tcuh k'oˆ kaꞈ k'awꞈ htoˇ teˇ deˇ k'o k'awꞈ hk'a ve chi hk'e te k'oˆ ve k'o hk'a ve chi hk'e te k'oˆ ve k'o hk'a, oˇ hk'e te k'oˆ ve k'o hk'a ve, oˇ hk'e te k'oˆ ve hk'a naˉ ve maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ ve k'o, awˬ jaˇ oˇ hk'e te te chehˇ ve hk'a naˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aˬ ma le. Nawˬ chi hk'e te yaˇ paˍ-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ yaˇ miˇ-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ yaˇ paˍ-oˬ, mawˇ mawˇ veuˬ g'aˇ te k'o nawˬ te maˇ caˇ ve leh laˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e te shaˍ hk'awꞈ daꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e, yaˇ paˍ-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ, a pa-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, kanˉ te mehˍ, a pa-oˬ, neꞈ-oˬ, te ve laˇ, hk'awꞈ ve laˇ-oˬ, hehꞈ caˇ ve yaˇ paˍ kanˉ te laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ lo teꞈ jaˇ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. Teˇ g'aˇ lawˉ teˇ g'aˇ hk'a naˇ jaˇ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ hk'awꞈ naˇ jaˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e na yuˬ leh te laˇ ve awˬ pa ve a, taˇ tuˬ awˬ pa ve a k'awꞈ g'oˇ te leh caˇ ca hk'awꞈ piˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui haꞈ ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'aˇ te ve awˬ hk'aw, hk'a naˇ ve teˇ maˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, shaˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw toˇ k'ai ve teˇ ceuˬ, awˬ bon g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui cawˬ k'ai, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 5 ka naˉ 8 k'awˇ awˬ hk'aw chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 5 ka naˉ 8 k'awˇ awˬ hk'aw, yawˇ lehˬ Yaˇ hpu hpehꞈ ve htawˇ, to ve hk'aˬ ve htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ biˇ la tuˬ ve hk'awꞈ, yawˇ biˇ la tuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ ve chaw awˬ pon yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ hk'e hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ shaˍ hk'awꞈ leh na yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ ve k'oˆ ve cawˬ k'ai g'a mawˬ ve. Yawˇ lehˬ Yaˇ hpu hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, tuˬ ve hk'aˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, awˬ pa hkawˇ na yuˬ ve, awˬ pa hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a ve, awˬ pa te tcuh ve htaꞈ tcuh ve, awˬ pa laꞈ ka taˆ tcuh ve htaꞈ taˆ ve, haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ ve htaꞈ hui maˇ hk'aˇ maˇ shaˍ hk'awꞈ ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon g'a tuˬ ve hk'aw, kanˉ te hpehꞈ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ shaˍ hk'awꞈ leh na yuˬ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pa htaꞈ na yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'a chehˇ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 10 awˬ hk'aw teˇ geh g'aw tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ leh teˇ geh htaꞈ k'awꞈ g'aw yuˬ tcuh gaˇ ve, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve. Nawˬ hui hk'e, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve leh tawˇ shaˍ ve, tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ hui geh awˬ gaˬ la piˇ, geh awˬ bon laˇ shaˍ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw g'awˬ hk'aˆ ve, shaˍ hk'awꞈ taˉ ve, ha taˉ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui taiˍ taˇ leh nawˬ ve hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw co leh cuˇ caˇ leh tuˬ ve, nawˬ htaꞈ maˇ shaˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ ca te leh ca shaˍ hk'awꞈ daꞈ ve awˬ nyi ma laˇ tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ-oˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ bon shinˉ gaˬ laˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ bon hk'a peu-eˬ suh leh Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh biˇ lawꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw, co co taiˍ taiˍ ve awˬ bon shinˉ gaˬ leh, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ hk'a awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve toˇ k'ai puiˉ tuˬ, maˇ shaˍ, maˇ hk'aˇ maˇ